Ndeke kubivuga ndamaze kubibona erega abagira neza ni benshi mu gihugu cyacu nako bako abagira neza ni benshi abantu bafite imitima bahawe imitima Imana nyene yabahaye imitima yo kubona ko hageze imitima y'urukundo imitima yo gufasha imitima y'iki byashoboka jewe ndi umuntu mfise impano nyinshi kandi impano sikuvuga ko nazize ni Imana zimpaye nyinshi zitandukanye hari izo naretse kubwo kuziburira umwanya nimetika wito naje kabisa cyo yatambwiye ati jewe ikintu ngoma ndakubwire gisumba aho nokora mufuko nkagwa amafaranga ko amafaranga ndayaguhaye acahera urumva acahera amafaranga acambwiye ati ngoma ndaguha impanuro zizogufasha zikagushikana mbari zigatuma n'ivyo ukora bishobora gushika kure urumva yambwiye ati waragerageje kwandika Yep, yo. It is the #1 showman East African artist manager Happy Famba. Subscribe kuri Niyonsel TV irajeni nguvu nyinshi cyane. Yep, yo. Nkuko vyama misi yose murabizi hano kuri Niyonsel TV tubazanira byinshi vyiza kandi bimeze neza. Iryo kosa nimbara amakosa twaremeye gukora amakosa kubahereza ibintu bimeze neza kandi tuzigera atubihagarika n'umunsi warimwe kano kanya kuri kamera za Niyonsel TV aho no mutipe asa neza yambaye neza nta utamuzi ukimubona vyonyene ucomenya cyo tugira tuganire ninde mazi iminsi ndamurondera iminsi ari mike ndamurondera mugabo ntafadika nshaka kumenya iyo yapotereye mugani wa Indirimbo yiyo ngo wapotereye he wagiye hehe ibintu nk'ivyo yitwa Niyinzi Khali haruhande yuko manza kumubwira ko yidondora abariko baradukurikirana kuri Niyonsel TV ijwi mwamaze kubyumva n'ijya Edison ndayahoze ndi kumwe na Arkeni kuri kamera za Niyonsel TV ni wari kwaramfasha kugira ngo bikunde ko muntu no mugabo zino swaga ziwe Niyinzi Khali ndakuramutse nongenda nakwipfuriza umwaka mushasha ndakuramukije Edison umeze neza asha na marame man uraberewe vraiment uraberewe merci sana kawaida tu uherutse duhura wari ufise yindi look uyu munsi nkubona yindi look ndacankubwire uhindura ryari look jewe biravana ivana n'ubinkorera kuko we ambwira ati harageze gukura ko ivyo bintu ubikorerwa nande hari kuko uherutse ufise dread sinzi ko banabibonye no ku ka video waduha no kuri Niyonsel TV ya Madrid yari dread uno munsi sinzi ko mavanda vyita no munsi n'igisuko mugabo kiri unique ci wanje nyene kirarenze man wanje je nyene mungaraka kawaida tu nibisanzwe ni kawaida kandi rero mu Kiswahili bavuga ngo msanii ni kioo cha jamii umva aho uri hose tegeza kwama umeze bien kuko bose amaso yamari kuri wewe nushaka kwifata ukutariko kuvuga ngo ngusukishije ngo niyo ngo wifashe neza mugabo biravana n'umuntu ivyo abakunda n'ivyo abashima muri we bavuga ati je nkeneye kumera uku aro benshi bashobora kuca bajije bakavuga ati none usukishije niho cyangwa ushije Madrid niho ucubakiyo cha jamii no umuntu afite ukuntu yitwara afite ivyo akunda afite ivyo adakunda aro gatutubwira umuntu abiguhindurira ntiwamutubwiye ko waciye tujaniranye umuntu abikora ni no tubana umubana ni umutambukanye yego umufasha wawe umufasha wanje mutambukanye mama watoto mutambukanye kabisa cyane Khali Jo abariko baratwimviriza barifuza kumenya gato Niyinzi Khali wa kera dusanzwe tuzi mu ndirimbo zitandukanye zimeze neza kandi zakunzwe kuri kakagezi ndeka ndayihere kuko reka ntahe n'izindi gutyo iyo umuntu akubonye zijya ndirimbo zirafise ukuntu mengo nizo baca babona directement gusumba izo tubona kino gihe ziriya ndirimbo iyo uri kurazumvira canke iyo uzumvisa ahantu zikwibutsa iki muri wewe ziriya ndirimbo ku ruhande rw'iwanje navuga yuko
ni indirimbo nitondeye nkitangura kwandika. Muri zo hari indirimbo novuga yuko ari byo naciyemwo, nka kuri kakagezi yani true story, ni ibintu vyanshikiye, ibintu nabayemwo muri mutonya mugabo sinari nzi yuko nzoririmba hama ngo ndabishire mu ngiro, ndabicishije mu gahogo. Umva ni ibintu naririmba bivuye ku mutima. Ni indirimbo nandika navuga ko ndazifatiye umwanya utari muto, kandi nikomeze jewe vraiment ngiye gusohora indirimbo simfa guhuruduka, nditonda. Zinaguha n'amatrofe menshi sana, kandi sana gukurikirana gushika nk'ubu gasanga kandi nuno munsi ziracama n'amakonser n'amashow atandukanye. Ni naco kibazo nagira ndakubaze, kuba ziguma zigukurikirana gusumba izo wasohoye mu nyuma ya zijya, ubihisigura iyihe bwana Kari? Ni indirimbo zitabora kandi ntizizokwigera zibora. Ni indirimbo zizokwamaho. Icyo campaye inguvu, narigeze guhura n'umutama umwe w'umuhumure, sinzi ko akiriho, sindasubira kumubona. Icyo gihe nari nsohoye indirimbo ya kuri kakagezi, bazi ko ari indirimbo ya kartonye kwira hose. Menshi bagenda bavuga ngo sikia, ngo duhuye muze bavuga ngo sikia himne, himne ngo sikia himne, urumva niko bayita. Hama yarayumvise ayumvise yarandondeye, ababimbwiye n'abantu bariko barasiga mbye ati hari umutama agukunda kandi yifuza kuganira nawe sana, yama kudutuma ko avuga ati cyo muha akakubona. Ico gihe twaravuganye turaganira, aca mbye ati jewe niwe Ralijo, ni jewe iryo zina ni gwawe, ndavuga ni giwanje, wahawe n'abavye canke ni ryo wishe, ndavuga ni zina giwanje, nitwa Niyinzi Jorali, ni nafashe ngira Ralijo. Aratwenga. Ico gihe niyo aciye ambwira ati narakurondeye sana mugabo ndagira ibako yo kukubona. Ndabwira njese narashidutse, ndavuga ni umuntu andondera kanyagira mpagafaranga kumburera. Umuntu aca yumvira byinshi, nanjye numva nshaka kumenya ivyakurikiye n'abariko baradukurikiye. Tekereza nyene ndatekera, mbwira ni ndanaje, ni nimetika wito naje kabisa. Cyo yatambwira ati jewe ikintu ngoma ndakubwire gisumba aho no kura umufuko nkagwa amafaranga, ko amafaranga ndayaguhaye acahera, urumva acahera amafaranga. Acambwira ati ngoma ndaguha impanuro zizogufasha zikagushikana mbari, zigatuma n'ivyo ukora bishobora gushika kure, urumva. Yambwiye ati waragerageje kwandika, ati waragerageje kwandika, ati mugabo nturashika. Uko nyene ugire ngo niko nagerageza mu mutima sinavuze ko nashaka kumva icyo ari bubandanye aho ushaka gushika. Aca ambwira ati warankoze ku mutima uko wanditse indirimbo. Indirimbo yari kuravuga ari indirimbo yahe kuri kakagezi kuko nareka ntahe nzi ko yakoze umuti. Yambwiye ati wanditse indirimbo itazigera ibora. Aca ambwira ati mu kwandika kwiwawe ni wame wandika gutyo, ati ugize icyiyumviro ntukihutire kujya muri studio, citondere gikosore gitebeko ugihinyanyure. Ati aca amakaro ati nk'indirimbo ngo umugabo nyamugabo yamavuga ukuri akamamaniya ahari ibintu nk'ivyo. Ambwira ati nk'iyo ndirimbo ni indirimbo itazopfa ivuye ku isi, naho uzopfa wewe, naho nzopfa, naho nundi azopfa, izokwamaho gushika kuko hari ikintu kiri muri yo. Aca ambwira ati muririmba urukundo muri benshi mugabo ifo kwitandukanya n'abandi ukuntu wandika indirimbo. Tukiri ngaho nyene mu nyuma abana bariya bakomeje kugira bati Khalijo yaduhinduriye style. Umva ko mutama hari impanuro yaguhaye akubwira ati ndakeneye ko hari umurongo nkeneye kugirako. Muga mu nyuma n'izi Khali ariwe Khalijo siko twamubonye akometse, byahavuye bihinduka gute?
urabona ibyo uvuga birashobora kuba ari ibyo kandi atari ibyo nivyo ryari sivyo ryari kuko indirimbo zose nandika naranditse indirimbo Isango nabandanije uko nyene icyo gihe nacenja muri Kenya ndavyibuka ndibuka ko ndibuka yuko ndi muri Kenya indirimbo yitwa Isango indirimbo yitwa Nzoza niyo wazandikiye niho nazandikiye nyene urumva niho nazandikiye nyene icyo gihe urumva niho nazandikiye nyene icyo gihe ibintu nk'ivyo icyo nshaka kuvuga ni giki nakurikiye za mpanuro nyene ndazishirako n'izindi z'abandi bagiye bampanura mbye ati mu kuririmba kwiwawe ko icyo gihe twese twaririmbira hejuru abantu bose hejuru turi hiyo mu kirere kuririmbira hejuru uriko aratwumva yumve ko mwaririmbira he umva washaka gutangura indirimbo ku uririmbira hejuru ikarinda ihera uri hejuru atakugabanya atawugira gute ngo ushaka guhera hasi uko ntanguye gutya ni na urumva naduze nahera sitaduga n'ibintu nakarorero rero twebwe utaragira umuntu aguhanura ngo akwerekeza kugira ati genda ukuririmba uku twese wasanga turirimba turi mu kirere indirimbo twahira mu ntango ikarinda ihera turi mu kirere umva nafashe za mpanuro za bamutama fata n'iz'abandi bagiye bampanura bankuriye bamboneye izuba baririmba ndabishira hamwe niho naciye nkora za Isango niho naciye nkora za Nzoza umva mpera hasi nduga nkasubira hasi nkaduga gutyo gutyo ibintu nk'ivyo ariko iyo changement yabaye abana bari bakubonye ko yavuye aho nyene watanguye kuvanga byagize no aho ndacari muri ya nzira nyene ya yindi nahanuwemwo ya yindi natanguranyemwo icyagiye novuga ati ibihe birahindagurika umva twese twarahindaguye ama style tuja mu byo gutambisha abantu dutamba tugira gute mugabo sinigeze mpengamira hiyo ngo mpereze hiyo nagumye muri ya nzira nyine muga ndayivanga n'ivya kino gihe ariko rero ikindi kintu niba ubona jewe nsohora music hamwe ugasanga ngo nabuze ngo nagize gute ngo siho ndi simba nabuze wagize iki none simba nabuze wagize iki nta na gato kuko jewe mfise ukuntu kuva na kera naguma ndi calm nta muntu yamenye icyo ndiko ndakora mugabo mvutuye ndavutura ariko tukiri ngaho nyene ndivyo ngomba kwishura fise abantu benshi je bampanura bambwira ati rari ayo ma style nayo dukeneye urazizi na nya style wahereyeko abana baratavuga dukeneye no bavuga dukeneye kwandika kwa kanovera kiwawe zijya zo ndirimbo dushaka ivyo ndabwirwa n'abande ndabwirwa n'abantu babahumure bambwira ati babahumure nyene abantu bahumuye bafise akanoti urumva abantu bashaka kumva indirimbo yiwawe ejo akaguhamagara akagira ati waririmbye neza utura gutya ariko hari n'ibiganiro wakoresheje ku masamirizi atandukanye na cyane cyane asanzwe akorera ngaho ku butaka bw'u Burundi ni ninzi hari yivugiye wenyine ubwiwe ko kabisa yemera ko yatakaje umurongo wa kera yagiye mu wundi murongo sinigeze ndavyemera warabivuze mu biganiro mu nyuma icyabaye n'igikorwa ati munyitege muri kakanovera ka kera ico gihe wari waje n'indirimbo Isumako Edison ndazifise indirimbo ndazifise naje n'Isumako utubwira ati nta kantu mwumva mu nyuma chanza na gospel forever inyuma yizo naje nijyanzo kumangararako mugabo inyuma yo ngaho kandi ntawuzi kiri inyuma yaho hari iki ko ariyo mpamvu nakurondeye ndakubwiye rero nyuma yo ngaho ntawuzi kiri inyuma yaho mugabo icyo nzi cyo ariko kizi harijo n'Imana yanje n'umutima wanje ngaho nahurira bariko baratwumviriza na dukeye bumva ati ninzi hari kuko waradutangarije ate bana ngiye kuba hit after hit kandi je ikintu kimwe gikunda kukumbako sinigana ndi wa muntu nakunda kwigana ndi wa muntu nkora ibintu nigenga jewe jenyine
ndafise abahanuzi ndafise abo dukorana ndafise staff iwanje mugabo sinkunze kwigana ngo kanaka ariko arasohora kanaka ariko arasohora baransize bariko barasohora basohoye amaklipe bagize iki ngo najewe ncenja muri competition nabo no si ivyo mfise target iwanje ku ruhande rw'iwanje kandi ndazi yuko nkeya muri zo maze kuzishikako n'izindi ntarashikako ndiko nda progressa ariko hari gihe abartiste mwe abakunzi b'umuziki w'u Burundi bakunda kubidogera muratubwira ngo muragarutse mumaze imisi mu gacerere ati kandi ntituzosubira mugabo budakeye na kabiri ukabona mwasubiriye ubwo ntimwumva ko ari kujuragiza abakunzi b'umuziki w'u Burundi Edison muri bantaho mfata mutama wanje gatoyi ikintu kimwe je naho mba ngiye je natanguye muziki muri 2003 2004 uno musi turi muri 2021 okay hari abo twatanguranye benshi babivuyemwo barabiheba nivyo ko umuntu ahura n'ibimunaniza vyinshi vyinshi navuze vyinshi biciye mu bamenyesha makuru biciye mu bategura ibiteramo usanga ukoze igiteramo ntabwo twawe vyinshi yaba gutuka vyinshi kabisa mugabo jewe ivyo ntivyigeze binca intege ahubwo vyanteye intege yo kubandanya nkora uno munsi ikaramu ntiriraziba uno munsi ivyiyumviro ntibiratakara ahubwo ivyiyumviro bikomeza gukura kurondegwa ivyiyumviro bikomeza gukura urazi iyo abakunzi b'umuziki w'u Burundi bamaze gufata umuririmbyi nk'igihangange kuko mvuze kuri gihangange nuko hari ivyo umaze gushikako nuko hari n'ivyo umaze gutwara bice mu bikorwa vyawe hari n'abagukinanira hagufi nshatse kuvuga abafana baravuga ati kanako yazimiye yatwawe nibi iyo misi yeze vyaravuzwe ko n'inzikari nyuma yo kugaragaza umufasha wiwe na cyane aja kumwandikisha imbere y'amategeko ni ikintu kitamenyere mu artiste ndanagukeze kuko benshi turumva bari kumwe tukumva bavanye kubera iki aba yamutwaye amunyegeza hanyuma no kumurungika aramunyegeza baravuze ati harijo ashobora kuba twawe n'umujyana no ashobora kuba twawe na famille kada none ko umuntu novuga ko twabanye kuva muri 2011 turi kumwe hajya nacyo gihe watwara Primusic twari turi kumwe ivya isanganiro ntwara twari turi kumwe 10 twari turi kumwe Top 10 Tube twari turi kumwe ngenda muri Kenya namusize mu nzu ngaruka ndamusanga uruvyaro rwabaye rwinshi reka da nshatse kukwereka nti uko onye nukwihenda none tuvuze ba Kidumu tuvuze ba Jay-Z tuvuze bande nawe ndafite imiryango yagutse iski ntibari bakora muziki kandi bafite umuryango jewe kubera ko mfise umuryango nije bica byanga ibyo niyo ni ibintu by'ivyumviro biza mu bantu nabige bavuga ngo kanaka kubera ko akora karaoke nashobora gukora muziki none yo ikakwikora gute kandi nawe nyine ari muziki bari barakora ahubwo jewe ndiko ndakora karaoke ni ikintu ciza kuri jewe kubera yuko mba ndiko ndagobotora ijwi wanje umwanya mba ndiko ndaririmba buri mwanya kandi ubona ari kurinjiza agafaranga kandi amafaranga arasa ni yandi nyene nakumaza kwijana n'ijyanka murindi oya nshatse kwereka kurere nimwe icyakora ni kimwe kuyakenera ni kumwe ni ibintu abantu bishizemwo mu mutwe ngo ukora karaoke ushobora kugira kandi ivyo bintu bica bituma bashaka kuzibira umuntu ngo yatakaye nta mwanya afise wo kompoza gute unanigwa gukompoza ndazi benshi bagira karaoke nubwo ninjiriye iby'abandi bagira karaoke kandi bakomeje baririmba mugabo kubera ko kantu kagiye mu bantu haciye abaho kubaka igisika kuri bo bituma n'ibyo bariko barakora bidahabwa ikibazo hari Joe tuva kuri ino sije abakunzi b'umuziki w'u Burundi basigarana iki kuri wewe kuri ivyo bibazo vyose bibaza kano kanya uri ngaha nk'inyisho kuko bavyibaza kuri wewe uyu ni umwaka wo gukora
sikuvuga ko indi myaka itari yo gukora indi myaka narakora narakoze sifuka ko nari nicaye narakoze kuko iyo aba ntarakoze simba nararonse ibiteramo bitandukanye kandi n'umwaka nararonse ibiteramo mu mpera z'umwaka meme no hagati y'umwaka none no bironka gute ntariko ndakora tukingaho nyene hari nabandi afite iyo nyishuye kandi nubu narifise igiteramo uretse ko iki gihe bahagaritse ibiteramo iyi samedi ya November iyo nyishuye hazi ikindi kibazo abana bari baribaza bati kubeki Khalijo akora ibiteramo kimya ndabikora urazi ko kare kandi byinshi sana bagaragara ahantu haba alerte ariko kino gihe zambona afishe kanaka ati Khalijo yari ngaha kuki umengo biranyegeje ukuntu ntibikiri ntukibishira nibinyegejwe kuko ndazi yuko afishe isohose irasanzara mbwa hari ukuntu kandi watangaza cyane kandi ntawe idashika biva ku masezerano mwagiranye na mwene giteramo cyangwa kugira ngo ntibivugangwe cyane no si ivyo onye naratangaza gose mugabo jewe ndakunda kononerwa sana kuri kote wanje bari baherutse kugira gupirata fibi wanje ugiye kuraba Instagram yanje igiye mperukiraho gushirako ipica yanje ni kera kubera iki hari abantu babononyi babona umuntu ariko araprogressa ukuntu ariko aragenda bakavuga ati uyu muntu niyo turengana bakaca bakononera rero nabo ni bandi no bariho abantu babi abantu baguhakinga bashobora kuba bari mu baririmvyi bashobora kuba bari mu bande mugabo jewe ntibinci intege ndakomeza tu je maze guca mu ntambara nyinshi kandi nyinshi zirenze sana kubera imiziki y'abantu ari umuntu nohevye navuze ni tu ndataye ndahevye muga navuze nti ninaheba nzoba mpaye ikibanza abariko barankorera ibi ntubona muziki n'abariko barayijamwo yego ubabwi kumenga ugira ubaca umutima sindabaca umutima kumbure ni chance waba mugabo nshaka kuvuga nti irimo ibintu byinshi irimo ibintu byinshi bibi na vyiza mugabo bibi biza biremereye biguca intege ariko je sinzigera ncika intege babibemo gute rero ukwihangana nukudacika intege navyo vyatumye urambira kandi kwigira impumyi utari impumyi kwigira igifamatwi utari igifamatwi kwigira imbura ubwenge bufise kuhaba utahari narigira nje kuri iyo point ugira iheraheza kubaho nk'udahari kandi uriho kandi uhari ukabaho wumva Bibiliya avuga ngo tubeho ngo ihutire kumva utebe kuraka utebe kugira ishavu wihutire kumva ikintu kibi cyangwa kubona mugabo utebe kugira ishavu mbayeho kandi nicyo gituma ndezista gushika kuri uno munsi na cyane naba binkorera turahura tugatwenga genda gusaba ikintu kimwe ungire akapela gatoya ko nshaka ku ndirimbo ya kera n'indirimbo shasha twaratanguye turafise aho tugeze hagati ya reka ntahe na forever canke nzokumangararako mugarika dutangure ni ya kera unkorere akapela gatoya ku ndirimbo yakunzwe cyane gusumba izindi indirimbo ni kuri kakagezi twagiye nazo 30 secondes ya kuri kakagezi sinyiha kubona wagiye gira fumeni chamwo bane umwe burengero undi buraruke bumanuke buseruko ndakwiragire urondere eka nakura ndagushakishe iyo we wapotereye oh my god forever
ndayikunda cyane. urayikunda? Yes. Hallelujah. Amen. Muremyi w'isi n'ijuru pfukamye imbere yawe ndaje uko ndi kose mwami ndaje ungenza uko ushaka ungabe ongera unganze mangaza niwe nagize ubuhungiro bwanje mu mutima wanje uraganje nakibi canke icago kimfise kububasha kuko ari uganje habwikuzo mwamura bikwiye himbazwa ubereye amashimwe forever and ever I go down for you cause you love me my God forever and ever I go down for you cause I love you my God yeah satani nuntera ukoba eka nuntera ukoba namba asante sana Mungu akubariki sana. Asante sana Khaliju udusizemo akaririmbo ka forever indirimbo y'Imana. Hari yindi ndirimbo abakunzi b'umuziki w'Uburundi bokwita baratubwiye ati ni kado nahaye madame. Ego ni kado nahaye madame bivanye n'ukuntu hari yarabinsaba gose yarabinsaba rimba gospel nkavuga ni ico ni kintu kiri mu bintu ntegerezwa gukora. Nabivuze ni deni mfise indirimbo ntarigera nkora mu buzima bw'iwanje. Ni indirimbo zitatu muga muri zo zitatu haravamo imwe icishwamo umurongo utukura. Ni indirimbo ya beef je nta beef ndirimba na gatonya. Hacasigara zibiri kandi abansi utababuze barahari kandi ndabazi urabasabira tugendana ndabazi. Tugendana ndabazi mugabo bazoguma bambona ndiko ndakora. Indirimbo ya beef ntizigera igaragara mu shobora kabisa ico sico navukiye ico nahamagariwe sico mbereho ico mbereho nico ntegeza gukora kandi gihumuriza abafanzi biwanje kabashika ku mutima. Cyakabiri ni indirimbo zibiri sigaye. Hari indirimbo y'Imana niyo kuririmbira mama nk'umuvyeyi wanje. Sinari kubanza ku ndirimbo ya mama nahereye ku y'Imana hama hakurikiriye mama. Yego nivyo ni devoir ihari ariko nizere ko itazoguma ari imwe muzimana. Izimana ni zirahari ziranditse uzoduha ziranditse kandi ni nyinshi. Wavuze ko utigera ugira kopi canke utigera urabira ku bandi gukana ko agize umuce nta n'umunsi n'umuri zina 2020 twararangije umwaka abana bariya barasohoye indirimbo zugara umwaka ni inzikali ntitwayimubonyeko Jesse Nigana dutangura umwaka wa 2021 abana bariya babiteze ate bana isumako na isohoye ryari isumako itariki imwe y'umwaka uheze ukwezi kwa mbere ariko ubu naho sinasohoye ntiwasohoye ni navyo kandi sinenda zibuze fise stock yazo kandi zikoze ziheze mugabo fise target ziwanje. Izo target nyene 2021 mu bibaza abakunzi b'umuziki w'Uburundi bakunda kutubaza ku artiste na cyane bakoreye igihugu biciye mu kuririmba kandi na kino gihe bakiriko baragikorera mugabo bavuga bate bana kumengo baraducira mu gakirere kenshi naco kibazo ngira ndakubaze 2021 ikibazo 2021 bitega iki kuri ninzi ari ibintu bimwe bica n'intege ngoma ndabivugireho. Hari ukuntu uri umuririmbyi ushobora gusohora indirimbo si kuri bose abo ivyo nshaka kuvuga si kuri bose mugabo hariho bamwe je ndashobora gusohora uririmbo nashika ku radio ngiye mu kiganiro ndakuye akarenge indirimbo ntisubire kuvuzwa bigaherana n'umwanya wamaze muri stage. Si kuri bose mugabo ivyo bibaho biraca intege mugaje ntibizigira binci intege nzobandanya nkora gushika ndasubiyemo si kuri bose ababikora kuri Khalijo gusa canke no komande niko bimeze. Yana pamal y'abaririmvyi babikorera mugabo ndiko mvuga ku ruhande rw'iwanje jewe narabibonye ndarekira gato kugira ngo
ndabe mvuge nti ko bimeze gutya ngire guti nkore guti nkorane n'abandi mbona ko turi kumwe mbona ko bakora ufite turi kumwe turi close nabo udashaka ndamureka nkakorana n'ukunda kandi birashoboka kandi byarashobotse ego 2021 abakunzi b'umuziki w'u Burundi bazobona Khalijo ameze gute mu muziki? Si nkunda kuvuga ibintu kuko bavuga ngo bama bavuga ibintu bidashika. Uratanga icyizere? Simvuga ngo ndatanga icyizere, ondire yuko hariho amadute mu bintu kurambaza mugabo ndi sûr nivyo ndiko ndavuga kuko ibikorwa ndabifise rega si kuvuga ngo njanja muri studio fisi ibikorwa guhera mu kwa kabiri kumwaka uheze urumva fisi ibikorwa guhera mu kwa kabiri kumwaka uheze nakoze muri studio none ubu tugiye mu mwaka wundi kandi n'ubu ndacyakomeza ndiko ndakora biriho n'impamba ndayifise mvuga ni irabereye ko ndayisohora irabereye ko ndayikurikiza irabereye isi ntiberere kandi ndayihebe urumva biriho birahari gusa nahubwiye ni uyu mwaka n'umwaka wo gukora vouloir ou pas dutegerezwa gukora gushika ku ndunduro kandi nta gusubira inyuma no gukomeza urugendo none ururimi rwo kuririmba rwarabaye ngo ruracyakora n'ijwi rirahari n'ibyumviro biriho nta na kimwe kigoye muri byo duheraheza nishaka gusa cyane duheraheza ikiganiro y'ubundi Khalijo atari mu muziki hajya mu buzima busanzwe bari mu biki? jewe ndi umuntu mfise impano nyinshi kandi impano si kuvuga ko nazize n'Imana zimpaye nyinshi zitandukanye hari izo naretse kubwo kuziburira umwanya naziretse ndavuga nizinye ibisigwanje reka ndabireke je nsanzwe narize informatique de télécommunication sinashoboye kubandanya kaminuza mugabo naciye mbandanya musique kuko nabona nakunda musique sana kandi gose ndi umu artiste peintre ndashushanya hari amapankate menshi nga mu gisagara cya Bujumbura henshi gose nuba narakoze amapankate ari ruguru menshi y'amasosiyete menshi muri Brarodi narakozeyo hariho muri Leo ibintu by'imitaka y'amitaka yabo bagurishirizamo ibintu by'iwabo n'ayandi nyinshi narayikoze ko ndayicapa ngira gute byinshi ndi umu designer ndagira ama design mu studio atandukanye ama studio ya production atandukanye ndagira design muri studio ndabikora mfise abo dukorana bafasha mugabo nije mbandu nyene akazi mu bisanzwe ni upatana ego narakora ibintu by'amakashe ibidodo nkabyikora je nyene kandi ibidodo bigakorwa narakora ibidodo amasido menshi atandukanye akunda kwibaza ko rero abartiste amenshi ndacapa ku mipira nkabyandika ivyandiko indome nibaza ko bamwe baca baronka inyishu amafoto nkayacapa ni byinshi bamwe bakunda gufata ngo umuntu amatatuwaje naratatuwa abantu nkabyo narabiretse sigwanje ejo narabiretse n'utuntu twinshi twakora ikintu cyiza cyane ku mu artiste usanga abangikanya ndagira na business mugabo ntashaka kuvuga nanizi hari kandi amatwi ansumira ziwanje tu kino gihe ngo ntagifata taxi bitagoranye izo nkuru banzu zireke kwanza iyo bijya hose ibyo banzu bireke Imana ikomeza guhezagira ndabishimira Imana ikomeza guhezagira kino gihe ninzi harwa mu artiste b'u Burundi bafise ingendesho ishobora kuba reke kubivuga ndamaze kubibona erega abagira neza ni benshi mu gihugu cyacu nako bako abagira neza ni benshi abantu bafite imitima bahawe imitima Imana nyene yabahaye imitima yo kubona ko hageze ko kanaka imitima y'urukundo imitima
yo gufasha imitima y'iki byashoboka. Karijo duheraheza message ku bakunzi b'umuziki w'u Burundi. Yego. Hanyuma cyenda koreka kugira ngo uje kwikomereza ibikorwa urumva ko utwemereye ibintu byinshi muri 2021 nandi cyo nemera abakunzi b'umuziki w'u Burundi. Ash uzongyamana. Ikintu novuga sikindi icyo shaka kuvuga muri 2021 navuze ni umwaka wo gukora kandi twivuye inyuma. Urumva ni umwaka wo gukora twivuye inyuma. Nta kintu cyo wovuga ngo cyonanira umuntu ufise ingoga. Navuze ni umuntu yaraciye muri bintu byinshi mu mwaka uheze bitandukanye bica intege bigira gute mugabo umuntu akomeza agira ingufu abandi baravuga ati aha no gukora nta gusubira inyuma. Urumva jewe novuga yuko ndiko ndateguza abantu sukubateguza ndabwira nti nibitege ibikorwa by'iwanje bitandukanye kandi mu buryo butandukanye. Religion ni wawundi nyene religion ntigeze agenda na hamwe religion aracari hahandi religion acaririmba kwa kundi nyene aba fans ndacabafise kuko benshi bambwira ati rally uratunyoteje. Okay urumva ko arangije neza ati religion ni wawundi nyene religion aracakora kwa kundi nyene inguvu nyinshi ziriho kandi nyinshi ahubwo zisumbirije nuko nizi kali nakindi nokora atari kugushimira. Urakoze nonge nashimira cyane abariko baradukurikirana. Ikigiye gukurikirana igiki nuko hari ivyo yemerenga kuri micro za Niosel TV tugiye kuzoguma tubishuriza timbe hari vya bindi wemera abakunzi b'umuziki nimuzonyishuza bigeze hemeze nimuzonyishuza nitutagira aho tukwishuza inyishu muzamuifise azobara mara sawa sana kali. Ego ndashimiye Niosel TV. Okay ndashimiye inkoro yanyu ukuntu mwitaho abaririmbyi ukuntu muri ko mubikora neza ukuntu mudahengeshanya mutaryama mudasinzira genda bateye intege. Urakoze cyane kandi nyinshi sana. Urakoze cyane. Yego kandi mukomeze n'undi munsi muze mugaruke muvuga ati vya bikorwa twarabibonye intege turazakiriye forever. Imana ibahezagire gose. Amen. Merci beaucoup. Asante sana. Thank you. Hello guys, this is Titus the Sailor here. Just ndabatumire kugira subscribe kuri Niosel TV. Channel TV nshasha ije kubashikiriza amakuru atandukanye, entertainment n'ibindi. Love and peace.